Nyob zoo tus phooj ywg, koj kuj tau hais rau kuv tias kom kuv qhia koj ua hwj huaj thiab txuj ci zoo ib yam li kuv cov kuv ua ua movie, kuv ua ua video rau peb tsab ntawd. Koj saib pom ces koj thov kuv kom kuv ua qhia rau koj ces hnub no kuv xyeej lawm na, kuv yuav ua qhia rau koj na. Koj saib lub txuj ci ntawm no, kuv yuav qhia koj ua kom tau ib yam li lub no na. Yog tias koj nyiam no yeej yuav mus kam kom tau na. Nyob zoo. Ua ib zaug no kuv pib los qhia na. Ua ntej tshaj plaws ces koj tsum muaj lub KineMaster no, ces koj mus nias rau lub nruab nrab no thiab lub 16.9 no na. Koj nias rau lub no ua ces nws thiaj keej na. Mus rau saum lub no, mus nrhiav koj zaj video koj xav muab tso rau hauv ntawd na. Zaj twg yog zaj koj muab ua ces koj muab tso rau hauv xwb. Thiab ua ntej thaum koj ua ntawd ces koj kuj tau mus thaij ib zaj video ntej lawm ces koj thiaj li zoo tau los muab dhos rau, dhos koj txuj ci tso ntawm koj tus neeg thiab koj zaj movie ntawd no. Li no na. No ces kuv yuav tsum tau muab txiav es kuv yuav txi qhov zoo mus xwb na, qhov uas tsis zoo ces kuv muab txiav na. Txiav no na. Thiab koj kuj tias kom kuv qhia koj txuj ci xwb no ces kuv kuj qhia koj hwj huaj txuj ci xwb na. Ub no tej tej zaum koj paub lawm ces kuv tsuas qhia rau koj ua kom tau lub hwj huaj ntawd xwb os phooj ywg. Thaum nws ua nws txhais tes no ces koj npaj, koj mus kiag txog lub lab no, mus kiag no na, mus kiag li no ces muab kiag zaj video txuj ci no los xwb na. Koj muab li no los ces koj tseem mus hauv qab no, lub bridging no, kom lus Meskas hais tsis keej no thiab saib puas yog kawm xwb na. Ces koj mus no, koj tsum tau muab nws piv seb koj lub txuj ci koj mus txog thaum twg no ces koj nws ploj mus ces koj txog no xwb na ces koj muab nws txiav na. No na ces thaum koj tau los nws thiaj li keej na. No. No na ces koj tsum tau kho na, nws me me xwb koj tsum muab nws cab kom loj zog no, kom haum nws txhais tes na. Cab loj zog li no ces koj kho li no, koj muab nws tso mus, yog tias nws tso mus na, ces nws ua li cas ces koj ua tsam nws txhais tes thiaj li na. Kuv ua qhia xwb ces kuv ua sai na es kuv tsis mam mam kho na es ua tau tsis tshua zoo ntau na. Yog tias thaum uas koj lossis nej leej twg yuav xav ua ib zaj movie lossis ib zaj video kom zoo tshaj na, ces nej yuav tsum ua zoo mam mam kho kom zoo zoo ces nej zaj movie lossis zaj video ntawd thiaj li yuav zoo thiab thiaj li yuav keej na. Kuv qhov no ces kuv ua qhia xwb ces kuv ua sai thiab ua tau tsis tshua zoo ntau los nej siab ntev na, thov txim ntau. Kho li no ces nws yog muaj ntsis kho tau qeeb na, vim tias yus yuav tsum muab nws lub hwj huaj ntawd rub los kom hum yus txhais tes ntawd na, Ces yus ua mus ces nws thiaj ua tau zoo na. Vim li ntawd, yog tias nej leej twg los sis yog koj tus phooj ywg koj mloog rau kuv na, yog koj xav ua no ces koj yuav tsum tau maj mam ua thiab tsab xeeb lug ua, maj mam ua, txhob maj maj xwb ces thiaj li ua tau keej tshaj na. Yog hais tias koj xav tias kom ib pliag ua tau kiag ces nws tsis tau li os. Koj tsum maj mam ua, thaum koj ua koj cov hwj huam ntawd mus na, nws thiaj li yuav ua tau keej ces lawv thiaj li yuav nyiam na, lawv thiaj nyiam koj cov movie los sis cov video ntawd no phooj ywg na. Kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav tsum ua tau na, thiab koj tsum ua tau ib yam li koj txoj kev ntshaw ntawd thiab. Kuv xav tias yog tias koj kawm tau lawm no tej zaum yuav zoo rau koj na, vim tias tej zaum koj muaj kev npau suav tias koj xav thaij movie, xav ua movie li ub li no thiab ces thaum koj paub cov no mus rau ub no thiab ces koj yuav tsum ua tau lawm xwb na phooj ywg na. Thov kom koj lub neej mus lawm tod koj yuav tag paj thiab txi txiv xwb na. Kuj kho tau thiab no ces kuv yuav sim muab tso rau peb saib seb nws zoo li cas na. Nws zoo li no xwb na phooj ywg na. Qhia koj li ntawd xwb, yog tias koj nkag siab thiab koj kawm tau no ces sau ntawv tuaj qhia rau kuv thiab na. Ho yog tias tshuav qhov twg koj tsis tau nkag siab no ces koj kuj sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li qhia koj dua na, kom koj nkag siab dua na phooj ywg. Nyob zoo.